Helo, yn y fideo yma, fe fydd angen I wneud bach o addasiadau i'r testun wnaethon ni ysgrifennu yn fideo 1. Felly, yn gyntaf, ni'n cael gwared y datganiadau print yma. Ac yna, ni'n mynd I wneud bach o addasiadau i'r mewnbwn. Felly, yn gyntaf, username yn hafal I username.lower. Felly, y mewnbwn ni'n derbyn fan hyn, ni'n mynd trosglwyddo hwnna I fod yn llythrennau bach I gyd. Ni'n mynd I wneud gwmws un peth ar gyfer password 1 a password 2. Felly, password 1 yn hafal I password1.lower. A gallwn ni copio gyd o eto. Ond y tro yma, ni'n mynd I newid enw yn y wedyn. Yna, ni'n mynd I wneud user type store. Felly mae hwn yn newid I newydd yn hafal I str sy'n golygu string. So ni'n trosglwyddo y rhif mewnbwn, sef 1 neu 2, mewn I llinyn, sef string. User type, bracket. A wedyn ni'n mynd I defnyddio ljust 1. Nawr, mae ljust yn cael ei defnyddio mwyn dweud wrth Python lle mewn dogfen testun mae'r gwybodaeth yn cael ei arbed. Nawr, wnaeth hwn yn dod yn fwy gyfarwydd unwaith ni dechrau ysgrifennu ffeil testing gan defnyddio Python. Ond am y tro, ljust bracket 1 bracket. Yna, username store yn hafal I username.ljust bracket dig a password store yn hafal I password1.ljust dig bydyn. Yna, ar ôl ni derbyn y mewnbwn, a ni wedi trosglwyddo'r mewnbwn I llythrennau bach, a ni wedi dweud wrth y system lle mewn dogfen testun maen nhw gorfod bodoli. Ni gorfod cynhyrchu dogfen testun nawr a trosglwyddo'r gwybodaeth o Python mewn I ffeil testun. Felly, mwyn wneud hynna, ni'n mynd I cynhyrchu ffeil o'r enw users. Felly, agor y ffeil users.txt. A ni'n mynd I agor mewn math o ysgrifennu. Felly mae 3 math ar gael. Mae dyn ni write I ffeil testun, mae dyn ni read ffeil testun, a mae dyn ni append ffeil testun. Nawr, ni'n mynd I defnyddio append, gan mae hwnna'n golygu agor y ffeil, ewch at y llinell olaf, a wedyn dechrau ysgrifennu at y ffeil yn y man lle yna. Felly, gorffen hwnna. Yna, iStore yn hafal I username store plus password store plus user type store plus ar y diwedd ni'n mynd I ychwanegu llinell newydd. Yna store.write iStore ac yna os ni'n agor ffail yn Python mae angen bod ni'n cau y ffail hefyd neu fe fydd y rhaglen ddim yn gweithio yn iawn. Felly store.close. Felly yn fras ni wedi dweud wrth Python I agor ffail o'r enw users.txt a wedyn y math ni moyn yw append. Ni wedi cynhyrchu newidyn newydd o'r enw iStore a'r newidyn yma mynd I cynnwys enw defnyddiwr, y cyfrinair a'r math defnyddiwr a mae rhain yn dod felly o fan hyn. Wedyn ni wedi dweud ysgrifennu y newidyn yna i'r ffail testun ac yn olaf ni wedi dweud cau'r ffail testun. A wedyn i'r sgrin, achos nid yw'r defnyddiwr pan maen nhw'n ysgrifennu ac yn rhedeg y ffwythiant yma'n cael gweld hwn yn gweithio. So ni jyst mynd rhoi neges ar y sgrin iddyn nhw yn y shell bod e wedi gweithio.
Felly, print allan i'r shell, a'r llinell newydd, o defnyddiwr newydd wedi cynhyrchu. And ni'n mynd i gael print username, comma, username. Just yw'ch ben yr un yma, ni'n mynd i gael a user type. A wedyn fan hyn ar y llinell ar gyfer y cyfrinwyd. Ar gyfer diogelwch, dwi ddim wir eisiau argraffu'r cyfrinwyd, felly na ychwanegu ser. Gadewch ni weld os mae hwn nawr yn weithio. Run module, neu gallwn ni gwasgu F5 ar y bysellfwrdd. Arbed y ffeil. Na, dwi ddim yn gweithio. Tybed pam sôn am gweithio. A ni di anghofio ychwanegu hwnna fyna. Gwasgu F5. A'r gwall newydd yw, cofiwch, mae angen bwnd N bach fyna. Camgymeriad bach i Mr Richardson fi'n credu. Gwasgu F5 eto. A nawn ni mewn busnes. Felly, pa fath o defnyddiwr ni mewn creu? Gweinydd y system, gyda defnyddiwr o admin, a jyst i arbrofi ychydig i weld os mae'r dotlo yma'n gweithio, neu ychwanegu ambell prif lythyren mewn. Cyfrinwyd yw pass. Pass unwaith eto. Wedi cynhyrchu defnyddiwr newydd, math 1, username fyna yn admin, sy'n wahanol i mewnbwn fan hyn, felly mae wedi gweithio, a password yw, dyn ni ddim yn gwybod. Felly, gadewch ni agor y ffeil testun yna. Ewn ni i'r desktop. Browse carpets. Mae dyn ni ffeil newydd cynhyrchu. Agor e, admin, pass 1. Nawr, yr ljust yma o'n i'n sôn am gynharach. Mae hwnna wedi dweud wrth y system lle i dechrau ychwanegu y testun. Felly, gadewch ni cyfri. Admin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A wedyn, mae password, gwerth 10 hefyd. Felly, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A wedyn mae user type gwerth 1. Felly, ni wedi dweud wrth Python lle yn gwmws ni moyn bod gwahanol elfennau neu newidynau gorfod bodoli o fewn y ffeil testun. Fe fydd hwn yn holl bwysig pan ni'n dod at darllen y ffeil testun mwyn wneud y validation, y dylysu y defnyddiwr pan nhw'n dod i mewn gofnodi'r system. Ond am y tro, dyma diwedd y ffeil a fideo rhif 2. Rwch ati i wneud y newidiadau i'ch ffeil Python i chi.